Cisuma mukwai, na mukubalilapo kanshi tulecinkula bakomfwa nga filya fine ndecetekela kuli mwe bengalaba ka nambala tubomfya mu ma programs yesu, maka maka mwi lyashi lya pano isonde. Mukwai kuti mwatutumina mwatila kuno kabobwa mukwai pa 0957 69 83 79, 0957 69 83 79. Maka maka mukwai mu nshita ya kasuba elyo tukwata amapeni na mabuku pakutila lilya mwatutumina twalanshanya elyo twalemba bwino bwino, pantu kwena nga mwatutumina ku macaca, awe ninshi tatwalembe, tatwakwate apakulemba, ninshi tuli mu masanshi. Kanshi naimwe bene mukwai mulingile mwasendama mwatusha lilya nga bwaca mukwai, elyo mwasakamuka mwabula mukwai amapepala na mapenso mwalemba ilyashi no kututumina, na ifwe tukapokelela no kwisasabankanya. Kanshi kuti mwatutumina pa 0957 69 83 79. Mwatuma mukwai, tekuba nga bamuchimi aba kuchipata baikalila fye ukupejinga iyo, linshi ilyashi lyenu talyakomfwike. Lelo mukwai nga mwatuma mwatulondolwela, tukesasabankanya ukuti kwakuti na kwakuti kwabobwa fyakuti na fyakuti. Kulya ku mpulungu mukwai bakapokola baliikatako shikulu bantu uwalefwaya ukushitisha umwana wakwe uwa myaka ya kufyalwa 4 pali 135,000 kwacha. Ala mukwai nangu lwa bupina, uyu musambashi ati alikwata abana, kanshi pali bakamwana akakashana kali ne myaka ya kufyalwa 4. Cilemoneka kwati kuli abasambashi abafumine ku calo ca Burundi abalefwaya ukushita umwana. Efyo ailesombolebe yo ninkwata amakwebo. Mukwai bapangana babikako na discount, baisapeshanya na pali 135,000 kwacha. Lelo mukwai kwena batila umwaka ushili wobe, nangu kuti twatila mukwai batila ubushiku ushemene cimbala ciloca. Bashikulu bantu bapizula umwana baya na bapapa ati batwale. Kanshi mukwai no tunyelele tulomfwa ifyo abantu bacita. Efyo mukwai ilyashi lyafikile kutunwa twa bakapokola, ku matwi ya bakapokola, ukutila kuno kabobwa kampanda na kampanda alefwa ukushitisha umwana. Ndemona mukwai filya fine bakapokola efyo baibimbilepo bwangu bwangu bamulambata. Fino tulelanda ali mukalokoni, no alefwa ukushita umwana alipola lingila pachani ukufuma ku mpulungu. Mukwai kuserenje eko shikulu bantu umo apeshiwa amano ilo mukwai ndemona alefuma kuna konde ne chimbayambaya. Atili aishile fika pala pana konde kusanga mukwai nabemiko tusaka twamalasha munshila. Tulamona mukwai balemiko tusaka twamalasha abantu filya fine pakutila baletantika bwino bwino abantu baleshita. Ili afikile kupika odi odi kuno odi kuno takuli abakwasuka. Esa aloleshe fi amona mukwai akasaka kamo nababikapo echikatoni nabalembapo no mutengo wa malasha 75 kwacha. Efe tata wa kantu aishile bula na 100 kwacha aifyantika mukwai na paka lushishi akali mwisaka filya fine apa kuti abene belasha nga baisa bese bamone olupia. Efe abulina na kasaka ka malasha alonga na muchimbayambaya asha na 100 kwacha afyantika mwisaka lya malasha asha na palapeno kuti yona change yo kwena ni keep change. Efe alututa alututa mukwai alututa lesa mukupalama kukapiri mposhi. Ati efe ashile mfwave mukwai chintu kuluntu pa screen, pa wind screen. Ekusati kwa unka untuntu ngecho chatulumanoko chinshi. Ndemona efe ashile imika motoka. Esa achebuke ekwisasanga mukwai kuma wipers. Ama wipers mukwai fili afita myamenshi pa screen. Na bakambatikako 25 kwacha. Esa aloleshe chamupesha amano. Ngei 25 kwacha yafuma kwi 20 kwacha mukwai na 5 kwacha. Elo ndemona mukwai ekwisa atumina abanankwe bere baleine champesha amano. Ife chachiba nifinga muna tulondolwelele. Ati na chisa mfwafe chintu chaisa ikunta pa screen. Na isa imika motoka na sanga 25 kwacha kuma wipers. Bebere yo palapene wachishita malasha bakuletela change eyo 25 kwacha pantu wachishita 75 kwacha elo wabashila 100 kwacha iyo 25 kwacha bakuletela change. Ichakuti shikulu bantu alekanka fye muchitontonkanye mukwai natute chimbayambaya navaya. Lelo ifyo change yaishile isanga kuma wipers uwaletele ninshi motoka ile butuka ni nani eli ashukufuma kulya kuserenje. Muno mwine mu musumba wa Lusaka mukwai kulya ku Chaisa kwa Ezaya uko tupokelela amalyashi pa 0979 84 78 54, 0979 84 78 54. Kulya mukwai kwa Ezaya kufumine ilyashi lya kutila kuli umusambashi uwafumine ku Mumbwa ninshi mukwai nasenda na mpumpumpu Honda. Ndemona ilyo aishilefika mu tauni, katwishi upo aimike. Mukukulu umo ifi bapompwa aba bene bamushibila kantu. E kwisasanga Honda mukwai bavwilula, aingila na pa Honda, atuta, aingila na pa cani. Umwine wa Honda ese acite ifi, kwisasanga mukwai Honda tapali, Honda nabeba. E kwamba ukufulimfulinta, mwe bantu mfwaileni Honda, mfwaileni Honda kwi, Honda te yakumoneka. Ndemona ekuyaisanga ku caisa kulya ku bena Esaya, e kwipusha bane, alengafweniko, banjibila Honda. Ndemona abana ba mfumu, e kumwafwa, e kwisaisa mu tauni, balesa mu tauni, ati e kwisasanga fye mukwai uwamwibile Honda, naiminina mulya mu kafyue, natwika na Honda pa mutwe, icakutila calipesha amano, efyo kwaishileba fye ukupokolola Honda. Balemupokolola, ndemona ifyo amano yaishilebwela, ekwisa ati yo kwena, napusuka, limbi nga nafwa, bupompwe naleka, akola na pa lulimi. Ili lyashi mukwai balatutumina ifyo batangata abantu mu nshila ishingi pa 0979 84 78 54, 0979 84 78 54. Mukwai twafuma kulya kwa Esaya twayaiposa kwa Mayuka, ndemona mukwai ni ku citungu ca Luapula. Uku nako eko shikulu bantu umo aishilepesha abanankwe amano ilyo aishileingila mu lusasa umo banakulu bantu na bashikulu bantu mukwai abaupana balesamba. Ati mukwai cali muli ba 15 koloko aba banakulu bantu na bashikulu bantu ndemona bakomboka ku mabala baisafika pa ng'anda, nakulu bantu atekapo na menshi ekwingila mu lusasa mukwai twalimona insasa sha kumushila fine balakupa bwino bwino ne misanse. Bashikulu bantu abalume na bakashi baingila bamba no kusamba. Shikulu bantu nao efika twishi cha mukolole ekwisaya nasenda ne botolo mukwai lya polokiyo nakanda natuta ekuya ingila mu lusasa atendeka no kuposa icambeshi ninshi mukwai abang'anda aba balesamba. Ekupunda iwe chili shani tulesambamo muno, ebele imwe kabiyeni uko ishibeni fyo kusamba kwenu na ine naisa mukusamba kumolu. Alepwisha mukwai ukuposa icambeshi ayabula na menshi ali mu bafa asamba na kumenso afuma ingila na pachani. Ichakuti chalipesha abantu amano kuti bushe nikana kuposa chambeshi atemwa pali chimo ichakonkele muli ulilo lusasa okufuma kulya kwa Mayuka. Twafuma kulya twayaeposa kwa Shansha mwana chimpusa mukwaya kufuma mali ashipa 0968 002081, 0968 002081. Kuli inchende ati kwapuswike na kulubantu umo mukwaya walefuma umulopa ati lyonse nga uko luchelo alesa mukusanga fye mukwaya ifya kufimbana nafibomba umulopa walesuma mu matwi. Lelo ngaya kuchipatala mukwaya bapima bwino bwino basanga fye ati okwena fyonse fyaliba bwino. Lelo echaletula umulopa chamba okusumya ekita chaishibikwe ichakuti abana ba mfumu ekubibimbapo ekumwafwa ekuba bwino bwino. Balatutumina mali ashilingi mukwaya pa 0968 002081, 0968 002081. Chisuma mukwetu ayaiposa kulya ku lupososhi ndemoneko shikulu bantu nao apuswike kwempe bafwaile okumututa yenene ilo mukwaya bamusangile alechilibinda alefwe nkula amasha pamanda ya muntu. Oyu shikulu bantu ndemona mukwaya katwishi ngali ibimba muli bukafimfita alemu atemwa ni chinshi tachishibikwe chali mu mano yakwe. Ati abantu bapitanshila bashile mfwave mukwaya nshindoku kwabana tibatiba kwabana tibatiba bese bapite baloleshe efi kumona fye mukwaya umuntu alefwe nkulanisha afwele fye chibemu chibemuda paluputa lwa muntu. Elo nomba abantu bayakwe kuipusha nga imwe shikulu bantu ati lya mwine abantu ekuipanga kwati nakolwa ayamba nokubulubusa bebele kwi apo kanshi naukola naukolwa katukukololole ukololoke ndemwene kufwaya no tupulula mbushi tuteni shikulu bantu kwi ushali kolwapo. Efyo mukwai aimishe injinga no kulutonkola ica kuti apuswike kwempe. Ndemona ifi no napoola no kufuma mu mushi, ukufuma kulya ku lupososhi. Mukwai twayaipoosa ku mpika kulya na kuba mukwai kuli shimapepo ba Apostle Emmanuel Chanda aba lukuta lwa Word of Fire Embassy Ministries na kuba mukwai abalonganina mukwai kunuma ya Zesco palya pe sukulu lya Great Vision Private School mukwai mu room 2. Balatutumina amalyashi ni fumfwe pa 0975 02 2444, 0975 02 24 44. Amalyashi yafuma uku kumpika ni fumfwe mukwai kulya ku Word of Fire Embassy Ministries mukwai na bashikulu ba Apostle Pastor Emmanuel Chanda. Batile mukwai kuli nakulu bantu uwapuswike kwempe ati uwaleisa mukumokauka fye ifilonda pa mubili maka maka ku mikonso mukwai bakapafu balisheta ashala fye ni mafupa yokoyoko. Ati lelo nga bamutwala ku cipatala balya mukupima bati awe kwena ifi filonda tafishibikwe, bapima nga ni finshi tafyaleishibikwa, bapeela umuti ati mukwai nga alebwela fye pa ng'anda kabili kwisasanga fye pambi casuna kwati ni mbwa lubule ileshinsula ileshinsaula umubili. Ndemona e kuyaibimbapo abana ba mfumu e kwamba ukusalika ukwamba ukupepa ukumona ukuti mukwai tafiibelele ifi filekamata ifi iyo tekana filonda. E kusalika amasali e kupepa amapepo bati eyo kwena pali ino nshita mukwai filonda nafipola bwino bwino. Ala balatutumina amalyashi ni fumfwe ni so tambe pa 0975 02 24 44, 0975 02 24 44 e kufuma kulya kumupika. Twanina palya pambala mukwai kumbalo kunako eko shikulu bantu mukwai apuswike kwempe nakuba kuti twatila ni bashikulu bantu babili. Umo bali mushinsaula mukwai okumusumaula amatwi ashele fye no mutwe weka weka amatwi balishinsaula kumbwa ifimabwe ifyo beta ukutila ama German Shepherds. Ati ilyashi lya kutila kwali bashikulu bantu mukwai uwateka imbwa ama German Shepherds. Ati kanshi filya fine abantu abakwata utubwa utukota balatwalako nakuba mukwai shimbwa shilume. Ati filya fine balatwalako pakuti mukwai bayatamfya pakutila basendako ulubuto. Kanshi ndemona kwati ushikulu bantu ali pa mulongo wabalepita ukutwala imbwa. Ati efyo mukwai shaile mwimina ukwamba ukumufufukila pa mubili cakuti ukushinsaula umubili ukukamataula amatwi cakuti ashala fye. Umwine wa mbwa nawo yesheko okulamununa kwi nawo shamwalukila. E kusumaula cakuti fino aleikala alefilwa nokwikala bwino aleikalila fye kumakufi pamulandu wakuti mukwai babokoshi bonse balishetaula balishinsaula elyasha okufuma kulya kumbala. Mukwai kulya kusamfya ati kuli ncende imo uko mukwai abantu bapeshiwa amano uko baleumfwa ifiunda fya bamotoka ku cimuti aleficitika pe sonde fyakupapa. Ati kwaliba icimuti cimwe ifi kulya kusamfya ati nga cafika mu nshita ya cungulo nga fino ati kwamba fye ukumfwa bamotoka mukwai bayamba okulila tulomfwa bamotoka efyo balila alelula motoka naisa nalula ati aba bamotoka balila ku cimuti. Nomba icipese ca bantu amano cakutila bushe ni bamotoka ba musango shani abalila ku cimuti, bushe ni bamotoka nangu ni bakana motoka elyasha ukufuma kulya kusamfya. Twafuma mukwai kulya kusamfya twayaiposa ku Kapirimposhi mukwai kulukuta lwa Voice Embassy ulwangalilwa na bashikulu ba Apostle Omwape kulya ku Voice Embassy Ministries okufuma mukwai amalyashi ndemo na balonganina mupepi ku sukulu lya New Kapiri Day Secondary School. Bashimapepo na bala batutumina amalyashi ala nifumfwe pa 0979 088431, 0979 088431 na 0965 088431, 0965 088431. Uku nako ati kuli na mayo okufuma ku Chitambo uwaile papila kuli ulu lukuta mukwai panuma ya kumupepelela uyo mukwai uwali pa bukulu pa myeshi 11 mukwai kuti twatila nomba aliingila na mu mweshi walenga namba 12 alifye pa bukulu. Mukwai ngefyo twaishiba kwena na mayo aba pa bukulu imyeshi 9 nga yafika fye imyeshi 9 ninshi na mayo apapa. Lelo ina mayo mukwai alifisha ku myeshi 11 aya na kuli 12. Elo nomba mukwai ati ifyalecitika fyakuti ili ifumo aishilekwata ilyaikele imyeshi 11 lyakulenga namba 8. Ati alecita fye nga akwata ifumo lyafika fye imyeshi 8 ati ninshi lyaluba. Nga akwata imyeshi 8 lyaluba. Ati ili fumo lyakulenga namba 8. Efyo aimine febele kwi nalyumfwa shimapepo uku kwena ututa yene amasali. E kuyaisanga mukwai kulya ku Voice Embassy Church kuli bashikulu ba Apostle Omwape ku Kapilimposhi. Efyo bamupepelele kumusalikila. Ndemona ifyo cali bwino bwino. Balelanda ukuti pali ino nshita alikwata umwana bwino bwino, umwana umwaume umusuma nganshi. Ati kuli ukwangwa ukwa cipesha amano ukufuma kulya ku citambo. Balatutumina ni fumfwe pa 0979 088431, 0979 088431 na 0965 088431. Mukwai kulya ku cifuna buli nako, ku cifuna buli nako uku. Ati uku nako eko mukwai na mayo na shikulu bantu bapuswike kwempe ukwembwa mukwai shabalungile mu mpanga ilyo baile mukulungana. Ati aba mukwai nakuba bonse balikwata amayanda abao shikulu bantu na banakulu bantu bonse ni bana mayanda. Efyo baile mukulyongofyanya baya mukulungana mu mpanga. Ati kanshi kwali abalunshi abalepita ne mbwa ekwisasanga fye abantu baleulungana. Imbwa ati efyo shambile ukubabosa no kwamba ukubalunga. Ndemona efyo baishile santamuka fye mbilo luno umo Lesa Kabumba Mukulu abapangile icakuti bapusunswike kwempe elyashi ukufuma kulya ku cifuna buli. E ndita mukwai catutwala na ku fyalo fya bene, twabalila ku calo icina mupalamano, icalo ca Democratic Republic of Congo. Mukwai uku ndemona icalo ca Kenya nacituma abashilika 900 abakuyalwisha mukwai Banyamurenge abo beta ukutila ma M23 rebels kulya ku region ya Goma abaimina ubuteko bwa calo ca Democratic Republic of Congo. Kanshi ifyalo ifingi mukwai nafiibimbamo ukutila fitashe aba bacisanguka waleka icalo ca Congo caikala ku matutondolo. Ala mukwai inkondo yakunako yamutatakuya limbi fye Tata Lesa eo kesalula mununa elyashi ukufuma ku calo ca Congo. Mukwai ku calo ca Kenya ku ncende beta ukutila Kasarani eko abantu 10 bafwile ilyo mukwai balekuula icikuulwa ica ntunti icakwata mukwai ama stairs 7 icakuti calibongoloka ukwisaituta panshi, bamunyinefwe abengi ukufwa, bambi fino tulelanda mukwai bacili balebafwaya ukufuma ku calo ca Kenya. Mukwai twayaiposa ku calo ca Brazil, ku calo ca Brazil uku nakulu bantu balimukaka imyaka 50 pa mulandu no kweba abana bakwe, ekuti mukwai abana abo acitile adopt ebo aebele ukutila bepaye wishi, step father. Nakuba uyu na mayo ni kemba mu lukuta lumo ifi, icheichi imwe ifi mukwai nina ba mpepo akamamo na menshi. Alemba umulume wakwe ni pastor muli ulu lwine ulukuta, lelo ati tabakwata bana. Ndemona uyu na mayo no shikulu bantu baile cita adopt abana batatu bayamba no kwikala nabo. Katwishi caishilesa ku mutima wakwa uyu na mayo na okemba mu lukuta olu e kwamba ukulafwaya basuma ama poison no kufwaya ukuipaya umwina mwakwe. Lelo cilemoneka kwati ba poison balefilwa ukubomba pa mulandu wa kuti uyu ali ni pastor alepepa nganshi. Ndemona mukumfwa icifukushi uyu na mayo e kweba abana ukutila mufwayeni fye mumushute mumulase ne mfuti. Ilyo aipeye baisabekata e abana e kusalanda ati ni ba mayo batutumine. Banyina ukubepusha nga cinshi calenga e kwisalanda ukuti ico nalefwaila nangula mukwai ico naipaile umulume wandi takwata abana tafyala eco namwipaile. Lelo mukwai ba mafumu batile yo kwene nsambu tayaba na kwabo kuti wayaipaya fye umwina mobe pantu takwata abana nga iwe. Kanshi fino tulelanda mukwai balimukaka imyaka 50 na kuba uyu na mayo nao ali ne myaka 50. Kanshi akafuma mu cifungo ninshi ali ne myaka 100 ukufuma ku calo ca Brazil. Mukwai ku calo ca Poland kwalisapone minshinga iyo baletunganya ukutila yafumine ku calo ca Russia. Kanshi nakuba mukwai aba mu fyalo fya ba mu NATO batile yo kwene fimwangala kuli Poland pantu ni membala wa NATO, na ifwe tatwaikalepo fye tulacingilila ifyalo fyesu. Nga cakuti fye niwe Russia ocitile ifi, iyo kwena twalakufikina. Kanshi apa balefwailikisha bamone bushe imishinga yaponene mu Poland yafuma ku Ukraine, yafuma ku Russia atemwa ni kwi. Ati nga basanga fye ati ni Russia, iyo kwena bakamucita akantu, bakamucita coipa. Bakamulya akanama kabishi. Mukwai ku calo ca United States of America, bashikulu ba Donald Trump batile bali no kwiminina pa kwisasalwa nga kateka mu mwaka wa 2024. Abati mukwai tabapwishishe milimo. Kanshi twalalolela tukamone bushe nga baisaiminina mu mwaka wa 2024, bushe bakesacimfya atemwa bakabanyankula. E lyashi ukufuma ku calo ca America. Mukwai ubwangalo bwa FIFA 2022 World Cup ku Qatar mukwai bukatendeka pa Sunday pa nshiku ya Mulungu uko mukwai uno mulabasa ukwambila fye mukwai pa Chitunshi-tunshi TV tukalatambisha. Kanshi mukwai mwisakamana uno mulabasa wenu mulabasa wa calo ZNBC TV tukalatambisha World Cup 2022. Te apo peka mukwai na uno wino mulabasa pano pa chilimba chino chine chilimba mule tumfwilapo twakulalumba mukwai umupila twakulalumba mu ndimi shonse isho mumfwa pano mulabasa indimi shonse 7. Kanshi nga tamutambile mwisakamana mukalamfwa ama commentaries mukwai mu Cibemba, mu Cinyanja, mu Cilozi, mu Citonga, mukwai mu Ciluvale, mu Cilunda na mu Kikaonde. Ifi fyonse mukwai ni ku mulabasa wa calo elyashi ukufuma ku calo ca Qatar. Kale balika ba mwana mayo pano pene potwasha na programu ilashila pano sonde twachiba bonse ne muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pa chibo mwa na mwaume Benson Mwandira na tila Lesa Kabumba mukulu ami pale tusheni umutende.